IFM News. IFM News. Regional. Idol Dennis, come in. Narugin din investigasyon iti nariba ngarang tay ijay Santa Maria Isabela iteleng napan nga aldaw. Segon ti DPWH sa Region 2 amunda no natipid dato'y budget iti nasurok mas sa bilyon nga pesos ngarang tay nga kalkulukat na laeng. Kas makita nga nagwaras nga video di kalman makita iti masang span iti panagkulaps na bayit iti panagalyasat iti may sang truck. Segon ti DPWH na pag naimbitaran pa yan, iti kontraktor, iti proyekto, tapos sa aksyong bata, dala ito kita, pala nga patariman na gaputa, nag-reba, hanpay nga imabot iti makatawen. Kaya tapengken ti DPWH, naibulsa, iti pundo, no substandard, dagiti materyales, kinagapet, nga rason ti alisto, mapanakarba, tinadakamat, ngarangtay. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na nakamat report. May panggip pa lang ka dito yung rangtay nga narba dito kay Santa